Salam dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 7 Agustus 2026 Jumat. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa Surgawi, hari ini kami mahu membaca firman-Mu. Biarlah kiranya kuasa Roh Kudus masuk ke dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, Isu-isu baru, bahagian 2. Ayat inti, Simon Petrus menjawab, "Engkau ialah Kristus, Anak Allah yang hidup." Matius 16 ayat 16. Semalam kita telah menyatakan bahwa para pengkhotbah Adventist awal merasakan bahwa mereka perlu berfokus kepada perkara-perkara seperti Sabat hari ke-7, yaitu ajaran yang membezakan mereka daripada orang Kristen lain, daripada menekankan doktrin-doktrin yang mereka kongsi bersama. Keadaan mereka memasuki sesebuah komuniti dan mencabar pendeta terkenal di kawasan itu kepada satu perdebatan umum nampaknya berhasil. Lagipun, tanpa television, pertunjukan terbaik di sebuah pekan kecil mungkin ialah dua orang pengkhotbah berdebat tentang berapa lama orang menderita di neraka. Bagaimanapun, para penginjil Adventist kelihatannya tidak menghadapi kesukaran untuk menarik orang ramai mendengar message mereka. Namun, 40 tahun penekanan terhadap kebenaran Adventist yang bersifat tersendiri dalam suasana perdebatan hingga mengabaikan doktrin Kristen yang umum telah membawa dua kesan buruk. Pertama, ia membentuk sebahagian anggota Adventist yang suka berdebat, yaitu sifat kepribadian yang menimbulkan masalah kepada denominasi ini dalam peristiwa-peristiwa sekitar persidangan tahun 1888. Lebih dari itu, 4 dekad penekanan yang berlebihan terhadap ajaran-ajaran tersendiri dan pengabaian doktrin-doktrin yang dikongsi bersama telah menyebabkan satu jurang pemisah antara Adventisme dan Kristen asas. Menjelang pertengahan tahun 1880-an, isu ini telah berkembang menjadi bahagian yang bermasalah. Gereja telah melakukan tugas yang cemerlang dalam mengkhotbahkan apa yang Adventist dalam Adventisme, tetapi telah hilang pandangan terhadap keseluruhan gambaran yang menjadikan Adventisme itu sebagai Kristen. Adventisme memerlukan satu pembetulan haluan. Dua orang pemuda dari bahagian barat Amerika Syarikat, E.T. Jones dan E.J. Wagner, akan memulakan pembetulan tersebut. Pada awalnya, Jones dan Wagner nampaknya membuat penyelarasan doktrin dengan memberikan tempat yang lebih besar kepada Kristus dan iman dalam teologi Adventist, serta peranan yang kurang menonjol kepada hukum. Tetapi para pemimpin denominasi G.I. Butler dan Uriah Smith melihat pembetulan itu sebagai satu gempa bumi teologi yang besar. Mereka menganggap ajaran-ajaran baru itu sebagai satu penolakan terhadap Adventisme yang bersejarah yang selama ini menekankan hukum dan perbuatan. Akibatnya, mereka menentangnya habis-habisan dan bukan dengan kekuatan yang kecil, memandangkan mereka mempunyai pengaruh langsung ke atas para pengkhotbah denominasi yang pada ketika itu hanya mempunyai kira-kira 25.000 orang anggota di seluruh dunia. Tuhan, bantulah kami belajar daripada sejarah kami akan pengajaran
tentang keseimbangan teologi dalam perjalanan kami bersamamu. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.